Sige. Hinay. Gamay. Gamay ah. Tere. Sanga ako nang walay kuan dia. Dughet. Yan na. Tesa. Op. Tesa. Walking. Okay, gamay ra. Gamay ra yun. Oh, sige. Sige. Ay lagi tisar. Oh, gamay. Oh, sige. Okay. Okay, gamay. Oh, gamay ra. Sige. Tata, kurente. Tesa. Tesa. Dili makayag butang sa makayag butang. Butang. Kay kanara mi sa kaon sa Sige daw, mabot. Sa kahasa. Sige na, kuwang dako mo ikuan na, kere. Sige. Ha? Ay dapat dia isa. Ada na tuyunong gamay. Tang sa kon ani. Butang ta dani napita, butang ta ha. Butang sa to dani. Tata. Walking sa gamay. Sige gamay, hinay lang. Hinay. Balik sa lugar gamay. Tesa din. Ay sa gibutang kay maipit ng isa. Ikaw na kabayan na kana. Sige. Makayag butang. Tita sa hat. Makayag ibutang ninyo? Sige. Ipaputol sa kajot. Oh, sige. Hinay lang ha. Ay, butang. Sige, okay. Hinay lang. Walking gamay. Dire, okay. Hinay lang ha, hinay. Sige, dire, walking gamay. Okay, gamay, dire, gamay. Oh, hinay. Oh, gamay ra. Sige. Straight lang, balik kay gamay. Bantay may igong kwan. Sige, straight. Straight. Oh, hinay. Oh, dire, plaster. Dire, dapat, dire. Dito mata, tuyok. Dire, plaster sa. Dire. Ay, sa gibutang. Abante gamay. Gamay lang. Tisar. Itisar sa. Oh, sige. Hop. Hinay. Sige, down. Sige, down. Wala na.